Ja, en we zijn nog steeds op het Draait-festival. Ja, en kijk, het Draait-festival wordt mede georganiseerd door de Zadelroekers. Dat zeg je mooi. Ja, dat is toch zo? Ja, wij helpen wat. En naast mij, ja, daar zit Tjeerd. Ik Of ben is het Tjeerd. Tjeerd, Tjeerd. Ja. Maar moet ik het niet op zijn Fries zeggen, Tjeerd? Mag allemaal. Maar wij moeten eigenlijk Fries praten, Dat is Tjeerd, ik want goed. Jim maatje. Frieske muziek, hè? Frieske muziek. Ja. Ja. Ben je nog wat aan de gong met nieuw materiaal? Mijn nieuw roekerskwart? Ja, mijn nieuw roekerskwart? Ja, daar ben we mee bezig. Ja. Ja, maar van de juni, dan steen je hem hier lekker op het Draait-festival. Ja. En, maar dat is nog oud roekerskwart? Ja, eerst oud roekerskwart. Dus dat stonk nog een beetje, maar het komt naar roekerskwart aan. Ja, nou, ik, ja, ik, sorry, ja, ik moet altijd, als ik Kim zocht, dan moet ik altijd de wist wel. In het Ja. rijdt. Ja, zullen we maar net zitten? Schiet in het riet. Ja. Is wel een topnoemer. Ja. Maar wat vies du zelf nou het mooiste nummer wat je ooit maken hebt? Pien in de Beerlig. En ik hou van die. Ik hou van die is heel mooi. Ja. Want die had ik jet en toen moest ik janken. Ja. Maar Dus. Pien in de Beerlig, dan maak ik altijd een beetje boel. Ja? Ja. Maar Stephen Jong ex jongen? Ja, Stephen Jong. Nou, dan kan ik wel even zien het close-up, kan ik die ekke. Dan doen we dat. Oké, hey, dus van Jonne, de zadelroekers, maar shit. En oud roekerskwart. Mijn oud roekerskwart. In het Rijkfestival. Hey, tegen, dank je. Ja. Dit weer. Doei. Dit weer, Tjeerd. Van de zadelroekers. Toedeloe. Hoi.